Potang dak dapek tu turun lah. Stop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabupaten Padang, pergi mamikak jawi ke Talang Sangah bersama rombongan. Nah. Nah, hampir sampai ke lokasi tempat ka mamikat. Cukup jauh. Inilah lokasi tempat kita mamikat, bosku. Lihat, teman-teman. Lokasinya mantap. Lokasi yang indah dengan persawahan. Iya. Mantap. Iya, lah deh. Jauh. Pak Bain. Orang tua kita, ha, dari Labuah. Cal Malin. Kawan Nasir tukang urut. Kalau pingin bisuak bauruik, datang sajo ka Gurun. Urut, ahli urut. Rahmat. Ni Bang Rahmat ni. Ha. Kalau ini Nabi ni, Nabi Daud. Ha, ini, ha, sedang mamasang jarek. Ha. Ko Pak Bain ko. Ha, dari Bali ko urang ko. Telah menurunkan balamnya. Ha. Dua gayo. Ha, ini yang biasa ni. Sipeng. Sama Pak Kojek. Peng. Ha, balam tigo gayo. Timbago. Balam timbago. Nah, ini sagayo duo yang mandapat kemarin. Nah, yang mendapatkan kemarin ini dia. Ini baru belajar dari tonggok. Belajar baru. Yang balam dua gayo yang mendapat kemarin. Yang dua gayo. Mamak disikat. Dicak agen oto dulu. Iya. Maningga siko di Kajang ko gua. Disandang di urang Padang Bulan. Laki deh. Guguk ningga lu. Ah, lompek-lompek balam salamaik ya. Udah angin. Bunyi ulang, Mek. Liten kalau mompi tacabuik lantak lah, Cok. Nan di awak tadi. Tanah tanampoi. Yo, lopen lah, can kadang nah. Lopen lah. Awak padi yo. Sensor. Sensor. Ado balampu. Dalam sih, pasurian tu. Nasi ini dah. Lubang ni. Ah, walam lauk pai. Walam lauk. Tibo ka walam lauk. Eh, tabang jauah. Tabang. Karena hari angin, kita pindah lokasi. Angin badai. Konai. Konai. Lakonai, lakonai. Lakonai. Lakonai, lakonai. Bia ajo lah, bia ajo. Nanti dulu. Nanti lopek dulu. Oh, lah tu. Lah, lah, lah. Lah, balik tu. Alhamdulillah. Dapat juga yang besar bunyi. Ai. Nyo turun dapek. Potang dak dapek tu turun lah. Ai. Jauah deh. Dapek jo nan godang bunyi tu nyo. Pas bana di, sudah, nampak dah, yang botak tak nampak. Mantap. Ya. Alhamdulillah, poin satu. Nah, hari sudah sore, kita akan pulang. Eh, tu malimpia school ya. Terima kasih. Sekian dulu jumpa kita untuk hari ini di video Pikat Balam. Wassalam, Babaso Padang. Ah, ini hasilnya ya.